Mach bitte. Je lepo. Ti se sviđa? Dođi mi to. Bravo, makice. Bravo, lepotice.
Ne sviđa ti se salata, jeli? Makice? Jesi, lepotice, jel bilo lepo, a? Šta je mačak? Dođi, makice. Dođi. Dođi, makice. Dođi, maki. Dođi vam. Dođi vam. Makice. Ne. Ne da se svađate. Jesi, lepotice. Šta je mačak? Predator? Gdje si bre? Gdje si bre ti, jeli? Jeli predator, a? Jeli? A makice. Gdje si lepotice? Gdje si, dođi. Dođi vam. Gdje je loptica? Gdje je loptica? Gdje je loptica? Gdje je loptica? Jeli? Gdje je loptica? Makice, gdje je loptica? Makice? Gdje je loptica? Makice, gdje je loptica? Gdje je loptica? Gdje je loptica? Gdje ti je loptica? Ma gdje ti je loptica? Gdje ti je loptica? Gdje ti je loptica? Ma gdje ti je loptica? Gdje je loptica? Gdje je loptica? Mačkice, evo je loptica. Vidi. Makice. Šta je, još bi da jedeš? A? Pa ne može više. Gdje je loptica? Gdje si? Gdje ti je loptica tvoja? A? Gdje ti je loptica?